Ideaalautol läheb, ma arvan, hästi, et märtsikuus müüsime me 35 autot ja me ise oleme selle tulemusega rahul, et kliendid on meid üles leidnud ja käivad ja vaatavad ja valivad. No jaanuari-veebruar me müüsime, ma arvan, 2 kuu peale kokku juba sama palju ja eelmise aasta võrreldes siis ikkagi kordades vähem, et meil ongi täna see, et meil on õnneks valikut, meil on autosid ja täna ütleme turu peal on ka näha, et müüvad need, kellel on autosid valikus, et alustades siin rahvaautodest, Škoda, Toyota, Volkswagen ja lõpetades siis premium-klassi autodeni välja, et kõigile midagi ja tegelikult kui isegi siin ei leia, siis meil on väga tublid spetsialistid, kes siis selle lahenduse ütleme kliendile leiavad, et tellimusena ikkagi tuleb ka meil autosid, et leiame siis Euroopas selle. Öeldakse, et inimene harjub kõigega, võib-olla on tekkinud juba ka harjumus nende uudiste ja kõikide maksude näol, et saadakse aru, et ega siin valikut ei ole, kui tuleb maksta, aga on vaja ka sõita. No just jah, et maksud, kui me räägime siin aastamaksust ja registreerimismaksust, siis kindlasti valimisel küsitakse nende suurusi ka, aga ütleme, see saab määravaks valikul võib-olla, et kas siis valida ütleme nüüd siis soodsama maksuga auto kindlasti ja ütleme elektriauto täna, kuna ütleme postil kütusehind on ka nii palju kallimaks läinud, teeb rekordeid, siis täna on näha, et selgelt on huvi kasvanud elektriautode vastu. Kui me just tellimistest rääkisime, siis kui tihti astub inimene teie salongi sisse, näitab näpuga mingi pildi peale, ütleb, et sõbrad, mul on seda vaja, tooge mulle ära. No päris igapäevasest võib-olla meil ei ole, aga kindlasti on kordades nädalas ikka on ka sellist olukorda, kus me otsime kliendile autot välismaalt. Protsess on hästi lihtne, sarnane saaliautole ja tegelikult see on sama teema, et vana auto sissemakseks saab nii kaua vana autoga ringi sõita, kui uus on kohal, et see käib kõik samamoodi. Mis sellise tellimise tingib, et kas siis on tõesti need soovid niivõrd spetsiifilised, et ei ole võimalik Eesti turult seda täita? Jah, et täna hinnateema, täna on Eestis tegelikult hinnad päris head autodel, et kui me vaatame ise kas või mida nagu saali müüki tuua inimestele valikusse, siis tegelikult nagu Euroopast on raske, et leida, et niisugust head ja soodsat autot, et siin on hinnad head, aga ütleme, selle tingib ikkagi see, et Eestis ei ole. Et kui me täna vaatame elektriautot või mingi premium-klassi autot, mingi kindla varustusega, kindla värvilahendusega, siis kliendil ikkagi on lihtsam võib-olla Euroopast validest, et seal on lihtsalt valikut rohkem kindlasti. Aga kokkuvõtteks, kellel huvi ja eestkätt vajadust on, siis Ideaalauto aitab, tulge vaadake, kui ei ole, siis toote. Just, et meil on, ma ütlen veel kord, meil on valik on lai, meil on nii Eesti taustaga rahvaautod kui Rootsist väga hea taustaga, kindla taustaga premium-klassi autot, meil on head elektriautot ja päris põnevaid autosid, uusi mudeleid, et kindlasti tasub tulla vaadata.